السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له وَمَا يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَهْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ <applause> يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اشتق الحديث كتاب الله واخر هدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار جمع مسلمين رحمني ورحمكم الله الحمد لله سننتياس كتاب شكور Allah الله ربنا جل جلال جلاله atas semua limpahan الرحمات taufik kepada kita semua sehingga pada pagi yang cerah ini dan agung ini Allah Rabbuna Jalla Jalalu mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah insyaallah taala dan yang kedua selawat teriring salam senantiasa kita curahkan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, para sahabat beliau dan juga orang-orang yang istiqamah mengikuti sunnah beliau hingga akhir zaman. Jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah pada pagi hari ini kita akan bersama-sama mempelajari mengambil ibrah dan pelajaran dari kehidupan orang-orang saleh manusia termulia setelah para rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala mereka adalah para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sesungguhnya mempelajari kehidupan beliau akan menambah keimanan kita kecintaan kita kepada mereka semuanya. Mengapa jamaah kaum muslimin pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Oleh karena itu, mempelajari kehidupan para sahabat satu kewajiban. Jika kita ingin mencari kebenaran dari sumber yang asli, alangkah mulianya ucapan seorang sahabat yani Ibnu Mas'ud mangkana minkum muta'assiyan falyata'assa bi ashabi nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fa innahum kanu abr hadhil ummati quluban wa amqa ilman wa aqalluha takallufan wa ahsanuha halan qauman ikhtarahu Allah azza wa jal li suhbati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fa'rifu Fa fadlahum wattabi'u atharahum Beliau mengatakan barang siapa ingin mencari qudwah fitur maka para sahabatlah mereka orangnya sesungguhnya mereka merupakan umat yang paling baik dari sisi akidahnya, manhatnya, ibadahnya, akhlaknya dan juga paling baik keadaannya dan paling lurus petunjuknya maka kenailah keutamaan mereka dan ikuti jejak-jejak mereka. Mereka sebuah kaum yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendampingi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah dan insyaallah pada pagi hari ini kita akan mengisahkan seorang sahabat yang mulia dan insyaallah antum semua sudah mengenalnya yakni Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan terlalu singkat kalau kita ingin mengarungi kehidupan beliau dan insyaallah pada pagi hari ini kita akan menyebutkan beberapa riwayat dan disebutkan oleh para ulama kita dan barang siapa ingin mengkaji siro kehidupan para sahabat maka bacalah kitab-kitab para ulama seperti Sirah al-Munawbalah dan juga kitab-kitab yang lainnya dan insyaallah pada pagi hari ini kita akan bersama-sama membaca sebuah kitab yang sangat bagus yang berjudul Suwarun min Hayati As-Sahabah Potret Kehidupan Para Sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Ala Wasallam Jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah Abu Hurairah seorang sahabat yang fakir yang berasal dari negeri yang jauh dari Adaus sebuah negeri atau sebuah kota di negeri Yaman. Dan beliau masuk agama Islam tidak mendengar langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam akan tetapi mendapatkan hidayah melalui seorang sahabat yang mulia pemimpin kabilah Daus yang bernama siapa? Naam, Naam Tufail Ad-Dausi seorang pemimpin dari kabilah Yaman. Dari inilah beliau mengawali kehidupan beliau tentang agama Islam. Akhirnya beliau bersama ibunda yang tercinta Umaymah hijrah ke kota Madinah untuk langsung menemui Rasulullah sallallahu alaihi wa ala ali wasallam namun ada sesuatu yang unik dari kisah beliau kenapa dijuluki Abu Hurairah padahal beliau tidak menyetujui nama tersebut atau julukan tersebut apa arti Abu Hurairah ada yang bisa apa arti Abu Hurairah Hurairah bapak kucing salah Ada yang lain? Kurero, ya. Ya? <tik> Dari khir. Ya, kurang tepat. Johan. Kurero itu kucing kecil betina. Ya. Namun Nabi memanggil beliau dengan Abu Hir. Apa Abu Hir? Kucing jantan dewasa. Ya. Kan beda. Ya. Namun yang masyhur panggilan beliau Abu Hurairah. Dan dikisahkan oleh beliau sendiri kenapa dikatakan Abu Hurairah? Dahulu beliau seorang pengembala, yakni domba keluarganya. Di tengah perjalanan beliau menemukan seekor kucing Lalu monster dalam kantong bajunya kecil, ya. Yeah. Ketika pulang terdengar suara di kamarnya suara kucing. Ya. Yeah. Sehingga mana-mana -mana yeah. beliau membawa membawa kucing. Sehingga teman-teman semasa kecil panggil beliau apa? Abu Hurairah, yeah. ya. Kucing yakni betina kecil. Namun ketika beliau datang ke kota Madinah, ya, yeah. tahun ke-6 Hijriah ini pendapat yang suhi ada yang menyebutkan tujuh hijriah ketika perang Khaybar. Beliau mendatangi kota Madinah beserta rombongan dari kabilah Daus sebanyak 80 keluarga. Di antaranya Abu Hurairah dengan ibundanya yang sangat beliau cintai. Namun ketika kota, sampai di kota Madinah, beliau tidak menjumpai Rasulullah. Lama sekitar 70 hari baru ketemu Rasulullah. Ada menyebutkan sekitar 20 hari. Pertanyaan sekarang, kemana Rasulullah waktu itu? Di tahun 6 atau 7 Hijriah. Ada yang bisa menjawab? Naam, Nabi ya ini menaklukkan negeri Khaybar. Di tahun 7 Hijriah di akhir bulan Muharram. Ya. Yeah. Sehingga beliau tinggal di Kota Madinah beserta ibunya. Ketika menjumpai Rasulullah, ya. Langsung Nabi bertanya kepada beliau, "Mas muka, siapa namamu? Mungkin wajah yang asing, yang baru." Beliau mengatakan, "Abdu Syams." Wahai Nabi, "Namaku Abdu Syams." Apa artinya? Hamba matahari. Apa hukum beri nama Abu Syams? Tidak boleh haram. Ya. Seperti Abdul Syams, Abu Ka'bah, Abu Nabi, Abdul Rasul, tidak boleh. Maka Nabi langsung mengganti namanya. Bal antum Abdul Rahman. Namamu Abdul Rahman. Ada menyebutkan Abdullah. Dan ini yang masyur, yakni Abdul Rahman. Maka berkata Abu Rero, Naam Abdurrahman bi Abi Anta wa Ummi ya Rasulullah. Ya, namaku Abu Abdurrahman. Demi Aidan juga ibuku ya Rasulullah. Tep. Dan juga jemaah kaum Muslimin rahimani, rahimakumullah. Dan di sini banyak kisah dari kisah Abu Rero radhiyallahu anhu. kita akan mengisahkan kisah-kisah yang yang beliau banggakan ya, di hadapan para sahabatnya dan juga kaum muslimin bahwa beliau menampakkan bakti beliau kepada ibunda beliau radhiyallahu anha siapa nama ibu beliau tadi Umaymah sangat beliau cintai Dan beliau ketinggal ketika tinggal di kota Madinah tidak memiliki rumah keluarga dan juga harta tinggal di mana di pinggiran masjid Nabawi di emperannya sehingga beliau dijuluki termasuk orang ahlu ahlu sufa orang-orang fakir yang tinggal di pinggiran masjid Nabawi dan beliau menghabiskan waktunya untuk mendampingi Rasulullah mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sahabat yang lain sibuk ada yang berdagang bertani dan yang lainnya beliau menghabiskan usia beliau untuk belajar ilmu agama rela menjadi orang yang fakir miskin dan disebutkan ketika Rasulullah mendapatkan kurma yang begitu banyak Nabi pun membagikan kepada para sahabat-sahabatnya dua-dua Setiap sahabat ahli sufa dua butir dua butir. Adapun Abu Hurairah, adapun sahabat yang lain semuanya dimakan. Abu Hurairah satu di ma'am, satu di dalam kantong bajunya. Dan Nabi heran, ya Abu Hurairah, mengapa engkau lakukan hal ini? Beliau mengatakan, ya Rasulullah, hadali wahadhi li ummi. Wahai Nabi yang satu untukku, adapun satunya untuk ibuku di rumah. Oh ya Subhanallah. Dan juga jamaah kaum muslimin. Abu Hurairah ini masih di awal-awal ya. Yeah. Beliau tinggal di kota di kota Madinah. Sang ibunya ya yeah. belum masuk agama Islam. Di awal-awal tinggal di kota di kota Madinah. Namun Abu Hurairah sebagai seorang anak terus mendoakan ibunya mendoakan ibunya untuk melu agama agama Islam satu ketika ketika ibunya mungkin merasa jenuh dengan nasihat dakwah putranya dia sempat mencela Rasulullah sallallahu alaihi wa ala ali wasallam dan ini membuat hati Abu Hurairah sedih bahkan beliau menangis akhirnya mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala ali wasallam maka berkata Abu Hurairah kepada Rasulullah Ya Rasulullah fada Allah azza wa jalla ayami la qalba ummi lil Islam wahai nabi doakan untuk ibuku agar hatinya cinta kepada agama Islam condong dengan agama Islam akhirnya fada alahan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi pun mendoakan untuk sang ibunya Abu Hurairah maka berkata Abu Hurairah fa madaitu ila ila al baiti fa idza babu bab qad radda fasami itu had hadotal mai falamma hamamtu bidkhul qalat ummi maka nahaya abu hurairah aku pun mendatangi rumahku aku mendapati pintu rumahku dalam keadaan tertutup terkunci aku mendengar suara air orang sedang sedang mandi. Aku ingin untuk masuk. Kalat Tiba ummi tiba-tiba ibuku berkata, maka nak waiborer stop, jangan bergerak. Sumala bisa tahu maka sang ibunya memakai baju yang bagus, memakai jilbab. Kalat udhul lalu berkata sang ibu wai abuherok masuklah. Padahal tu aku pun masuk. Fakarat ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasulu. Sang ibu pun masuk agama agama Islam. Fautu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Abu Aku pun mendatangi lagi Rasulullah. Wa ana abki. Aku pun menangis menal farhi kena bahagia. Kama bakaitu qabla sa'atin minal khuzni. Sebagaimana aku menangis sesaat saat mendatangi Rasulullah untuk minta doa untuk ibuku. Wa qultu aku berkata abshir ya Rasulullah. Wahai Nabi bergembiralah ibuku sudah masuk agama Islam. Maka jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Seorang anak yang soleh senantiasa mendoakan sang ibu dan alhamdulillah ibu kita semuanya seorang muslim dan muslimah namun ingat ada tugas terberat bagi anak yang saleh yakni berusaha menggandeng tangan sang orang tuanya menuju surga Allah Subhanahu wa taala agar mereka mengenal agama yang benar sunnah yang mulia mulia ini <tuh> maka jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah dan disebutkan juga dikisahkan oleh seorang sahabat Zain bin Sabit radhiyallahu anhu beliau mengatakan bainama ana wa Abu Hurairah wa suhibun li fil masjidi. satu ketika aku bersama sahabatku dan juga Abu Hurairah yakni bertiga sedang berdoa di masjid nadzaullah wa nadzkuruh kami berdoa kepada Allah menyebut-nyebut Allah Subhanahu wa taala istala'a alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba muncul Rasulullah di Masjid Nabawi mendatangi kami wa aqbala nahwana ala hatta jalasa bainana Nabi mendatangi kami dan duduk bersama kami fasakatna berkata Zaid bin Sabit kami pun diam Nabi yang datang Faqala Rasulullah SAW Nabi pun berkata Udu ila ma kuntum fihi Wahai tiga sahabat Ulangi Doa-doa kalian tadi Aku ingin mendengarnya Dan aku ingin mengaminkannya Akhirnya berkata Zaid bin Sabit Fada'awutullaha Ana wasuhibi Saya dan juga sahabatku yang satu Berdoa duluan Sebelum Abu Hurairah Fajallah Rasulullah yu aminu ala doa ina. Adapun Nabi mengaminkan doa doa kami. Sumada Abu Hurairah fakola. Lalu sekarang giliran Abu Hurairah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma ini as'aluka ma sa'ala sohibaya. Masya Apa artinya? Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka sohibaya. Ayo, senang tak ada yang bisa? Pedal, naam, ya. ya Allah aku minta kepadamu semua doa yang diminta oleh kedua sahabatku, ya. dan juga wa asaluka ilman la yunsa. Aku juga minta kepada Allah ilmu yang tidak pernah lupa. Maka berkata Rasulullah Amin, amin Ya Allah kabulkanlah Ya Allah kabulkanlah Fakulna Maka berkata Zain bin Sabit Wa nahnu nas'alullaha ilman la yunsa Kami berdua pun minta kepada Allah ilmu Yang tidak pernah lupa Maka berkata Rasulullah Sabaqakum biha al-ghulam ad-dawsi Kalian berdua kedahuluan Seorang pemuda dari Daus yani Abu Abu Hurairah radhiyallahu anhu maka jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah dan dikisahkan juga tentang kehidupan beliau beliau rela hidup miskin dan fakir demi mendapatkan ilmu yang mulia ini dan dikisahkan langsung oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu Qal beliau mengatakan Innahu kana yastaddu bihi al-ju' hatta idza kuntu as'alu rajula min ahsabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an ayati min al satu waktu aku sangat lapar dan memang beliau fakir tidak memiliki rumah keluarga harta Maka aku pun mendatangi sahabat-sahabat Nabi ingin menanyakan ilmu agama tentang tafsir Al-Quran. Namun kata Abu Hurairah, tujuanku bukan itu. Yang kuinginkan agar mereka menjamuku ke rumah-rumah mereka. Akhirnya fakat tu vitorikis sahaba. Aku duduk di sebuah jalan yang sering dilewati oleh para sahabat. Tiba-tiba famarra -tiba, bi Abu Hurairah fasaltuhu an ayatin fi kitabillah. Tiba-tiba muncul Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang mulia. Aku pun bertanya tentang sebuah tafsir Al-Qur'an. Wa ma saaltuhu illa liyad'uni. Aku menanyakannya agar beliau menjamu ke rumah beliau. Fa namun sayang beliau tidak Mengajakku ke rumahnya. Suma marrobi Umar Ibn Khattab. Lalu melewatiku Umar Ibn Khattab. Fasa'altuhu an ayatin. Aku menanyakan tentang sebuah ayat. Tentang tafsirnya. Dan pada hakikatnya. Yang ku ingin bukan ilmunya. Aku sudah tahu tafsirnya. Namun aku berharap agar Umar Ibn Khattab mengajakku ke rumahnya. Walam yada'uni aidun hatta Marrabi Rasulullah SAW Nama Umar pun tidak menjamuku Lalu sekarang lewatlah Rasulullah Masa Abu Rahman nanya tentang agama Tidak mungkin ya. Ternyata ya. Fa'arafa mabi menalju a. Nabi mengetahui tujuanku Kalau aku dalam keadaan Lapar Fa'kala Maka berkata Rasulullah Abu Hurairah Kamu Abu Hurairah Iya Abu Hurairah Lapar ya ha. Dia hanya tersenyum. Kul tu maka berkata Abu Rara lebih kaya Rasulullah. Fatabi ituhu maka aku mengikuti Rasulullah sampai ke rumah beliau. Padahal tu mau al baita fawajda kodhan maka aku pun masuk bersama Nabi dan ditemukan kodha apa kodha? Yaitu semacam huh? cangkir, ya yeah gelas besar di mejanya rumah Rasulullah. Wa fihi labanun yang berisikan susu. Maka faqali ahlihi Nabi menanyakan istrinya. Min ayna lakum hadza? Wa isang istri, dari mana secangkir susu ini? Qal dia mengatakan arsalabi fulanun ilaika wahai Nabi ada seseorang mengirim untukmu. Maka Abu Hurairah mulai senang. Ada susu ya. yang siap di, diminum. Fakal maka berkata Rasulullah, Ya Abu Hurairah, intalik ila ahli sufah Wahai Abu Hurairah, panggilkan semua sahabat ahlu sufah Masya Allah. Berapa orang jumlah ahlu sufah huh. Berapa jumlah ahlu sufah Sahabat yang fakir tinggal di emperan masjid Nabawi. Banyak jumlah mereka Sekitar 100 orang Jumlah halus sufa Maka Fakultu fi nafsi Aku berkata dalam hatiku Ma yaf'alu hadha laban Ma halus sufa apa yang bisa dilakukan secangkir susu dengan ahlu sufa begitu banyak? Ya. Yeah. Maka Abu Rayyub pun sedih dia. Ya. Yeah berharap ya bisa meminumnya ya. ternyata dipanggil ahlu sufa nah mungkin sudah enggak punya jatah sudah Abu Rero ya tapi ngomong diam-diam enggak -diam, keras-keras Beliau mengatakan wa kuntu arju an la min syurbatan ataqwa biha aku berharap untuk mencicipi ya susu tersebut untuk menguatkan tubuhku ya. lalu ya summa azhaba ilaihim aku pun memanggil ahlu sufa Jumlah mereka begitu banyak. Lalu ketika semua ahli sufa berkumpul, ya. Falamma jalasu inda Rasulillah sallallahu Ketika semua ahli sufa duduk di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu berkata Rasulullah, "Khudh ya rera, Abu Hurairah, fa'atihim." Wahai Abu Hurairah, ambil susu ini bagikan kepada semua ahli sufa. Fajal tu oktiarojula, fayasrabu hatta yarwa. Aku pun menuangkan atau Nabi menuangkan dan diberikan kepada ahli sufa satu demi satu hingga semua mereka puas dan kenyang. Panawal tu al Aku pun mengambil cangkir dan diberikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Farofa arosahu ilayya Nabi pun mengangkat kepalanya dan melihat ke wajahku dan beliau tersenyum. Ya. Kenapa jamaah kaum muslimin Abu Hurairah khawatir Nabi lupa dengan dirinya. Ya. Yang lain semua sudah minum, adapun dia belum minum. Jangan-jangan Nabi lupa ini. Ya. Giliran giliran saya. Faqala maka berkata Rasulullah Baki itu ana wa anta. Wahai Abu Hurairah tinggal saya dan juga kamu Berkata Abu Ayro, sedak taya Rasulullah. Ya. Kau pernah wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi, ala alaihi Wasallam. Kal maka berkata Nabi, fasrob. Wahai Abu minumlah. Fasrib aku pun minum. Semua kal. Nabi ulangi lagi, isrob. Wahai Abu minum lagi. Aku pun minum. Berkata Rasulullah, fasrob minum terus wahai Abu Hurairah. Hmm. Ma zal yaqulu ishrab fa ashrabu hatta qultu walladhi ba'athaka bil haqqi la ajidu laha masaghan. Wahai Nabi, demi Allah mengutusmu membawa kebenaran sudah full wahai Nabi. Ya, sudah sampai sini. Tidak <laughs> memiliki tempat lagi. Ya. Yeah. Lalu fa akhadha al-ina fa syariba min al-fadlati. Nabi mengambil cangkir tersebut, beliau minum. Sisanya Abu Abu Hurairah. Fa subhanallah. Anak tanya antum, sebutkan satu faedah dari akhir kisah ini. Yakni fa akhadha al-ina' fa shariba min al-fadlati. Nabi mengambil cangkir tersebut, beliau minam, minum, sisanya Abu Abu Hurairah. Fadl. Apa faedahnya? dari akhir kisah ini. Orang yang menjamu hendaknya min yang paling terakhir ahsan. Ada yang lain? Tawadunya Rasulullah SAW. Naam. Ada yang lain lagi? Hadiah orang yang sabar, MasyaAllah Jawapan semua betul. Anak keping lebih betul lagi. Padahal. Dah habis-habis susunya. Nanti habis juga nanti. Ada yang lain? Nabi mengajak ihsan ahsan ikhwan. Ada yang lain lagi? Naam penghormatan Nabi kepada Abu ah betul. Masuk semuanya betul. Sudah tujuh jawabannya. Yang terakhir. Boleh minum bekas teman. Masya Allah. Delapan. Satu lagi. Dan ini yang sunnah ikhwan. Yang sunnah. Sekarang anda sebutkan hadisnya ya. Anda sebutkan faedahnya. Kata Nabi. Saki'ul qawmi akhiruhu syurban terjemahkan sakiul qawmi akhiruhu syurban padahal ada ikhwan di mausu'ah ya. dan juga di na'am hammam padahal ah santu masya Allah ya ini orang yang menuangkan ya, minuman dia terakhir kali yang minumnya kata ulama ini disunnahkan bagi panitia ya bagi panitia pelayan itu bukan pertama kali yang minum tapi yang ter terakhir asobahnya lihat Rasulullah ya Taip. kita lanjutkan ya sama kaum muslimin rahimani rahimakumullah Abu Hurairah radhiyallahu anhu seorang sahabat yang penuh dengan kearifan dan juga bagus dalam pergaulan dengan para sahabat-sahabatnya. Dan banyak kisah ikhwan tentang hal ini di antara ketika penaklukan yakni Khaybar ketika perang Mu'tah, beliau banyak mengikuti perang-perang bersama Rasulullah dan juga yang lainnya seperti perang Mu'tah, perang Yarmuk beliau ikut, ya. Bahkan beliau pernah berdoa kepada Allah ya agar beliau panjang usianya hingga menaklukkan negeri India. Negeri India. Ya. Namun beliau berdoa kepada Allah agar diwafatkan sebelum tahun berapa? 60 Hijriah. Allah mengabulkan doa beliau. Beliau meninggal di tahun 59 Hijriah. Kenapa ikhwan? Berdoa kepada Allah agar diwafatkan sebelum tahun 60 Hijriah. Mana ahli sejarah? Ya. Ikhwan, tahun 60 siapa khalifah di waktu itu? 6 nah. 6 nah, Yazid bin Muawiyah, khalifah Bani Umayyah. Anda tahu siapa Yazid bin Muawiyah, ikhwan? Ya. Beliau sudah wanti-wanti wanti. Kenapa ya Beliau pernah mengatakan Allah berikan kepada saya dua ilmu. Aku jadikan dua wadah, dua wadah. Satu wadah sudah aku tebarkan kepada para sahabat. Yang satunya aku rahsiakan. Jika aku dakwakan yang satu wadah ini, nisah leherku akan terpenggal. Aku akan meninggal, akan terbunuh. Makanya Yohan ulama itu khilaf tentang Ucapan beliau ini, Ikhwan, yang beliau dakwakan baru satu wadah, yang satunya beliau rahsiakan. Jika aku dakwakan, aku tebarkan ilmu ini, leherku akan pisah dengan badanku. Dan ini meninggal. Kenapa, Ikhwan? Karena semua hadis yang beliau rahsiakan tidak menyebarkan hadis-hadis tentang tentang fitnah, tentang pemimpin yang zolim, penguasa yang zolim. Jika ditebarkan, dia akan terbunuh ikhwan. Dan ketika Utsman terbunuh ikhwan, di mana Abu Hurairah waktu itu? Di mana? Di Armenia sedang berperang. Beliau menangis ketika mendengar Utsman terbunuh oleh orang-orang Khawaris yang mengepung rumah Utsman ibnu Affan. Na lah, kita kembali ke sini dan disebutkan oleh Ali mualif rahimahullah di sini wa qatwali abu hurairah al Madinah min qibali muawiyah bin abu sufyan aksar min marratin beliau sebagai gubernur yakni kota Madinah dari pemimpin muawiyah bin abu sufyan lebih dari sekali orang-orang Madinah memuliakan abu hurairah ketika sebagai gubernur memuliakan beliau ketika jalan mereka minggir semuanya. Ini Abu ah gubernur kita. Bahkan sahabat yang mulia. Dan disebutkan faqat marra bi ahadin turukil Madinah. Beliau pernah melewati wa kana yahmilu al hataba ala dhahrihi li ahli baitihi. Beliau sambil mengangkut kayu bakar di bahu pundak beliau untuk keluarganya yang ini ibunya ya, ingat ya, Abu cuma punya ibu beliau itu belum meninggal eh, belum menikah sampai Nabi wafat ya. beliau membujang hingga Rasulullah meninggal beliau-beliau menikah dan putri cucu beliau ikhwan, cucu Abu Hurairah pernah dilamar oleh Ana Khalifah Bani Umayyah ya. Beliau punya putri satu Yang sangat beliau cintai Dan beliau menikahkan putrinya dengan seorang tabin yang mulia Siapa namanya? Naam Sa'id Ibn Musayyib Menikah dengan putrinya Abu Hurairah MasyaAllah ya. Dan punya anak perempuan Dilama oleh siapa? Anaknya Khalifah Bani Umayyah namun ditolak. Menikah dengan siapa seorang penuntut ilmu yang fakir, ya kayak antum. Yang fakir miskin dinikahkan oleh ayahnya Said. Siapa yang nama ikhwan? Siapa muridnya Said Ibnu Musayyib menikahkan putrinya dengan muridnya ini. Fadl. Siapa namanya? Sama ana juga tahu ikhwan yang penting muridnya. ya, muridnya. Kisah masyhur ikhwan, kisahnya Said Ibnu Ibnu Musaib. Kita kembali ke sini. Lalu berkata para sahabat yani penduduk Madinah, Auzi At-Tariq li Amir ya Ibnu Malik. Berikan jalan, luaskan jalan wahai Amir, ya. Wahai Ibnu Malik kepada gubernur kita Abu Hurairah Fakohalah lahu maka beliau mengatakan yani ibnu Malik arhamakallahu mayakfi kehadal majalu kullu semoga Allah merahmati muhe Abu Rero cukup sudah jalan ini untukmu untuk kamu lewati maka Abu Rero ketika para sahabatnya memuliakannya beliau mengatakan awsi atariyak lil Amir wal huzmatillati ala zohri masya Allah. berkata Abu Rero muliakan berikan jalan untuk gubernur kalian dan juga untuk kayu yang kupikul ini ya. ini tawadunya beliau radhiyallahu anhu maka jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah dan juga yang lainnya beliau sangat ya memiliki sifat santun dan juga pemaaf kepada putri beliau yang sudah ana singgung tadi ya dan disebutkan ya wa kanat ibnatuhu taqulu lahu satu ketika yakni putrinya Abu Hurairah pernah berkata kepada ayahnya Abu Hurairah ya abati wahai ayahku innal banati yu'ayyirnani sesungguhnya anak-anak ya teman-temanku mereka menghinaku dan juga mengolong-olong aku Fayaqulna mereka berkata kepadaku lima la yuhalliki abuki bi dhahabi yeah. wahai fulana mengapa ayahmu seorang gubernur seorang sahabat yang mulia mengapa ayahmu tidak menghiasi kamu dengan yakni perhiasan emas kan boleh bagi wanita berhias fayaqul maka perhatikan berkata sang ayah Abu Hurairah ya bunayya wahai putriku quli lahunna katakan kepada sahabat-sahabatmu inna abi yakhsha alayya harra Allah bi sesungguh ayahku takut diriku terlahap oleh neraka Jahannam. fa subhanallah ya in abu hurairah ya mendidik putra-putrinya agar mereka zuhud kepada dunia dan juga waroh dengan hal-hal yang tidak bermanfaat. Dan selanjutnya kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ini masih banyak ya kisah-kisah beliau kehidupan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Di antaranya juga jemaah kaum muslimin, beliau di antara seorang sahabat yang sangat ya yakni memberikan faedah berharap agar sahabat-sahabatnya, teman-temannya mendapatkan ilmu dan juga kebaikan. Ya. Ini merupakan kebiasaan Abu Hurairah. Dan disebutkan juga annahu marra dhaata yaumin bi suqil Madinah. Abu Hurairah pernah melewati pasar di kota Madinah. Fahalahu isghalun nasi bid dunya beliau mendapati para sahabat ya rakyatnya sibuk dengan dunia wastiraquhum fil bayi wa syira wal akhdi wal ata mereka sibuk menjual membeli membayar ya di pasar wa waqaf alaihim maka abu rairah pun berdiri di hadapan yakni masyarakatnya di pasar Buat maka berkata Abu Rero, Ma'ahzakum ya halal Madinah. Wahai penduduk Madinah, mengapa kalian dilemahkan? Ya. Kalian dilemahkan, disibukkan dengan hal-hal seperti ini. Ya. faqalu mereka kaget. Wa maro aita min azrin ya Abu Rero. Ya. Dari mana engkau melihat kami ini lemah? Ya. Kami ini kuat para sahabat ya kami ni kuat faqal maka berkata Abu Hurairah mirasu Rasulullah sallallahu yuqassamu wa antum hahuna nabi sedang membagikan yakni ghanimah harta kalian kok masih di sini ndak rugi toh ayo bergabung dengan Rasulullah mendapatkan ghanimah harta Ala tadhhabuna wa ta'khuduna nasibakum Mengapa kalian tidak pergi mengambil bagian kalian? Antum bayangkan jika antum sekarang diumumkan wahai semua santri, ya. Berkumpul di kuburan. Ada pembagian apa? Emas batangan. Bagaimana kira-kira antum ikhwan? Ada yang sempat salat sini? Tidak ada, lari ikhwan, rebutan. Mungkin ya ada yang lompat pagar ini ghunimah yeah. ya emas batangan qalu maka berkata para sahabat wa aina huwa ya abu di manakah itu ghunimah pembagiannya mereka semangat sekarang bukan dan serius fil masjid kada abu Rero, di masjid faro fa kharaju siran mereka keluar dan bergegas menuju masjid nabawi wa waqafa abu rera lahum Abu tetap di pasar menunggu mereka nanti balik dari dari masjid. Pasti banyak komentar nanti. Falam marauhu kalau ketika mereka melihat di masjid, ya, yeah. mereka berkata, ya, yeah. ini yang melihat hanya Nabi, para sahabat, ada yang baca Al-Quran, ada yang solat, ada yang berzikir, kan? mana pembagian gonima? Mungkin lantai tiga mungkin, <laughs> Akhirnya mereka pulang ke mana? Ke pasar. Kembali ke pasar dan mendatangi Abu Hurairah dengan ya sedikit kecewa, itu kan? Sedikit kecewa. Kalau mereka mengatakan, ya Abu Hurairah, lakukan atainal masjidah, fadhalna fihi, walam naroshayan. Yukasam. Oh Abu Hurairah, kami mendatangi masjid tidak mendapati ada harta yang dibagikan oleh Rasulullah ya. Maka berkata Abu Hurairah, "Awara'aitum fil masjid ahadan?" Wahai para sahabat, apakah kalian tidak melihat seorang pun di masjid? Ya. Qalu bala ra'ayna. Ya kami melihat qauman yusallu wa qauman al Qur'an wa qauman yatadhakkaruna fil halal wal haram. Ya kami melihat sebuah kaum yang mereka baca Al-Quran Ada yang solat, ada yang berfikir Ada yang membahas tentang halal dan haram Faqal Maka berkata Abu Hurairah Waihakum Selaka kalian Zalika mirathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka jamaah kaum muslimin ya rahimani wa rahimakumullah dan masih banyak kisah-kisah Abu Hurairah yang lainnya dari kehidupan beliau dan cukuplah kisah yang singkat ini menambah kecintaan kita kepada Abu Rero dan ingat sabda Rasulullah wahai Abu Rero tidak seorang pun membencimu kecuali orang yang kafir dan saya pernah mendoakan untuk Abu Hurairah agar orang-orang mendengar Nabi Abu Hurairah mereka mencintainya dan juga ibunya ini diantara singkat dari kisah kehidupan Abu Rero radhiyallahu anhu semoga sedikit ini menambah yakni ilmu kita kecintaan kita kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wassalamu alaikum warahmatullahi